Bodi egita mangana genterisi abantu bache gosongerera. Bodi egita mangana inda bodi egita mangana. Bodi egita mangana genterisi abantu bache gosongerera. Chumeria to sabera na mayenseye. Keragen tuli mangana ba minto tuen tuli manganande. Kakin tuli mangano go chumeria to sabera na mayenseye. O montonaro raje bakasa yo kwaga chago sokole mago se biashara. Koe pangesi kani diora dienda mwa muine ya yango kweli ara magenderero. Umonto narora je bakasa yo kwaga chago sokole mago si biashara. Koe pangesi kani diora dienda mwa muine ya yango kweli ara magenderero. Ngebinto byonsi kwa kodire go birevusa okora teire tibisa inina tibibwati magenderero. Banyora bato bande linda chake ko batebya ngebinto byonsi kwa kodire go birevusa okora teire tibisa inina tibibwati magenderero. Sinyo komanya omoto yo gose gatindiete gose ni gara tindete gose ni gara diriete kayame nyete omoto yo atanje tia magenderero. Bantu basinyo komanya omoto yo gose gatindiete gose ni gatindete gose ni gara diriete kayame nyete omoto yo atanje tia magenderero. Kerage Para